yietc liuz nyei yiem naaiv baamh gen se benx mbuo nyei ที่คนต่างบ้าน. Hnangv nor naaiv jiex mingh naaiv yie doqc deix wuov deix nyei, ninh nyei yiem seix zaangc nyei jauv-louc oc. Yiem naaiv Zeuz Saan Yauz nyei ziangh maengc se hnangv naaiv. Ninh cuotv seix yiem faah hlaax nyei 19, 1979. Ninh nyei domh mienh se Zeuz Daic Yauz caux Zeuz Hingv Seng. Ninh cuotv seix Janx-Taiv Deic-Bung, Sunx Sopv Duang, taux 9 hlaax 21, 2024 wuov hnoi, ninh duqv nzuonx seix mi'aqv. Ninh leih seix nyei ziangh hoc maaih i dauh dorc, Naix Yauz caux Jouh Yauz, aengx caux yietc dauh muoc, Feix Yauz. Maaih nduoh dauh fun, biaa dauh sieqv, biei dauh dorn, caux buo dauh faqv, i dauh sieqv, yietc dauh dorn. Ninh benx ndoqc dorn, maiv dorngx jiex jaa, yaac maiv maaih ganh nyei fu'jueiv. Yiem 2 hlaax 1981, ninh caux jienv ninh nyei domh mienh caux i dauh dorc biaux bieqc naaiv Meiv Guoqv deic-bung yiem Tacoma Mungv, Washington Saengv. 1983 wuov hnyangx caux jienv hmuangv doic yietc zungv suiv njiec Merced, California, yiem taux ninh nzuonx seix. Ninh duqv doqc sou yaac doqc ziangx high school yiem Golden Valley High. Liuz bieqc Merced College duqv doqc yietc hnyangx, liuz cuotv daaih lorz gong zoux yiem College Press. Zoux douc liuz ziouc cuotv daaih. Ninh oix nyei jauv se mbatc mbiauz caux nyienz nqemh. Saan Yauz se benx yietc dauh hnyouv zingx yaac hnamv hmuangv doic nyei, lengc jeiv nyei hnamv haic ninh nyei sieqv-fun mbuo, yaac hnyouv jangv nyei nzie ninh mbuo. Ih hnoi ninh maiv yiem aqv, mv baac hmuangv doic liouh jienv jangx-zingh yiem hnyouv. Nor jiex mingh taux ndau nyei wuov Ging-Sou oc, bun ndau nyei, mbuo daaih taan Ging-Sou. On behalf of the family, I would like to thank all that don't know me for coming here and show support. Your presence means a lot, and you're taking out your precious time here. The family is grateful for your presence. Thank you for the support. Being here comfort them a lot. And I would like to also read what they just read in Mien about Saan Yao's history, basically. It says Saan Yao was born March 29, 1979. His parents are Daic Yao Se Chao and Ying Seng Se Chao. He was born in Thailand, in a refugee camp, Sop Tuang. And I mean, September 21st, 2024, he went home with the Lord. His survival include his two older sister and younger sister. Older sister Nai Yao, Jiu Yao, and younger sister Fei Yao. And he has a five nieces and two, four nephews, right? And then, it's actually two grand nephew and one grand niece. Okay. Translating. He was single, he's never been married, and he has no children of his own. On February 1981, he immigrated to United States and landed in Tacoma, Washington. And then in 1983, moved down to Merced and has settled since. He did attend high school, he did went to school and then graduated from Merced, I mean, Golden Valley High, and went to Merced College for 1 year. And when he came out, he went to work for Color Press for a while, and then he left that job. His hobby include fishing and video game. Although San Yao is honest person, and he's very giving, and he loves his families. Although he is no longer with us, his memory lives on in the family's heart. Gengh mbuo ih hnoi mbuo duqv daaih naaiv gapv jienv naaiv weic zuqc mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo nyei gorx-youz nyiemv mbuo caux jienv nyiemv, ninh mbuo nzauh mbuo caux jienv nzauh. Meih mbuo yiem naaiv, wuov ih hnoi mbuo nyei youh nzauh. Hnangv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mv haih nzauh ndongc mbuo, mv baac daaih yie mbuo bieqc hnyouv mbuo nzauh nyei, yie mbuo dauh dauh duqv buangh jiex norm nzauh nyei oc. Zoux yie mbuo bieqc hnyouv mbuo nyei nzauh nyei. Se gorngv mienh mv duqv buangh jiex youh nzauh nyei nor, mv zeiz mv hiuv, mv baac dauh dauh duqv buangh jiex youh nzauh nyei, hiuv duqv mbuo buangh nzauh nyei. Mv baac yie oix bun mbuo jangx taux naaiv norm nzauh, naaiv norm dorngx San Yao buangh naaiv, mbuo dauh dauh mouz laanh mienh zuqc buangh. Mv diuh jauv mbuo dauh dauh zuqc yangh. Norm jouh mbuo dauh dauh zuqc jiex. Norm gaengh mbuo dauh dauh zuqc bieqc. Zaih deix nziouv zanc mbuo zuqc taux, mbuo zuqc bieqc. Yie oix naaic gaax mbuo se, taux norm ziangh hoc mbuo bieqc naaic, mbuo nyiemv jienv gamh nziex jienv njuonv njuonv nyei bieqc fai mbuo oix bieqc hnangv wuov ndau wuov Ging-Sou gorngv nor, mv gamh nziex. Mbuo mangc wuov ndaangc buatc ndau wuov njang-laangc nyei bieqc, mangc laangc bieqc mv gamh nziex. Ndau wuov yiem wuov Baulo fiev fienx bun ndau wuov Ko^lin^to jiu-baang ninh hnangv nor gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc mv buatc nyei yietc liuz yiem oc. Baulo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc ninh buangh ziex nyungc naanc zingh, ziex nyungc kouv, ziex nyungc ziex nzunc ninh zuqc, maaih nzunc ninh zuqc mborqv caux jienv daic mingh. Ninh gorngv half dead nor, wuov jiex mangc gaax waac gorngv, maaih deix ninh mingh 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 bieqc nzangv mingh mbienv, mv baac Tin-Hungh beu jienv ninh nyei, ninh funx dongh deix yietc zungv ninh buangh nyei naaic faix-fiuv sic hnangv, weic zuqc ninh duqv mingh taux yietc liuz nyei dorngx naaic gengh njang-laangc haic, ninh nyei sienx hnangv naaiv nor. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaiv nor sienx, mbuo hiuv duqv mingh taux wuov njang-laangc nyei dorngx, mbuo gamh nziex oc. Wuov, mbuo sienx, Benjamin Franklin gorngv maaih joux waac gorngv, Nothing is certain except death and taxes. Daaih janx naaic, wuov yiem haaix norm ndau lomh mv bei wuov, ninh fangx yiem wuov ninh gorngv, mv maaih haaix nyungc gengh naeqv jiex cuotv liuz wuov daic caux tax. Mbuo dauh dauh zuqc buangh nyei, mbuo zuqc mbenc mbuo nyei ziangh maengc oc, mbuo zuqc mbenc mbuo ziangh maengc. Se gorngv taux mbuo buangh nyei ziangh hoc nor, ih hnoi nyei Ging-Sou yiem wuov da'yietv, da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc. Mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin junv jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Yiem jienv tin-dorngh nyei biauv se hnangv zuqv jienv lui-houx nor, ziouc maiv zuqc laengh gaengv yiem. Mbuo corc yiem naaiv norm baamh gen, mbuo corc yiem naaiv norm ndopv-liuh kouv haic junh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz mbuo oix guangc baamh gen nyei sin mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin. Haih daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz nyei sin. Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh, beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Weic naaiv mbuo bungx dingc hnyouv, mbuo hiuv duqv da'faanh mbuo nyei sin corc zoux mbuo nyei biauv, mbuo leih Ziouv nyei biauv. Mbuo daux gaux. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih zanc norm ziangh hoc se gouv gouv mbuo, gouv nyaam mbuo, wuov ni wuov saan yaauc nyei dorc caux muoc yietc zungv caux jienv fun-faqv yietc zungv yiem naaiv nzauh taux mbuo nyei yietc dauh hnamv nyei nzuonx seix. Baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh meih dongh wuov orn hnyouv nyei gorn, meih haih tengx jienv orn dauh dauh nyei hnyouv. Yaac ih hnoi yie gorngv nyei Ging-Sou tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh porv mengh bun ninh mbuo bieqc hnyouv, haih zipv duqv, orn duqv hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei oc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih zanc naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo ih zanc mbuo yiem norm sin, naaiv hnangv ndopv-liuh nor, ndopv-liuh. Ndopv-liuh, Janx-Meigaa waac gorngv tent nor. Ndopv-liuh se maiv wuonv. Ndopv-liuh naaic mau nyei oc. Ndopv-liuh naaic, se gorngv mbuo mingh camping, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo camping se gorngv borngz nziaaux hlo naaic, hnangv jaax haih buatc doic jienv mingh nyei lorqc, อันตราย nyei. Ndopv-liuh naaic mbuo nyei sin hnangv nor, mv wuonv. Maaih norm hnoi caux jienv naaiv ndopv-liuh naaiv zuqc caeqv, zuqc caeqv norm ziangh hoc beiv taux nzuonx seix oc. Mbuo hiuv nzuonx seix, meih mbuo bieqc hnyouv nzuonx seix, mbuo nzuonx mbuo loz-dorngx, fai mbuo mingh vacation, mv zeiz vacation, mbuo mingh ndau camping, mbuo yiem wuov lomc ziouc nziaaux gaux nor, mbuo nzuonx biauv aqv. Nzuonx seix mbuo nzuonx da'nqaang mbuo nyei loz-dorngx, mbuo nyei biauv, yiem mbuo yiem nyei dorngx wuov. Mbuo nyei ndopv-liuh, mbuo nyei sin naaiv se temporary hnangv, da'baav hnangv, yiem mv wuonv. Mbuo yaac mbuo nyei mouz deic dorh tent naaic, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv dorh tent mingh yiem yietc liuz. Mbuo dorh tent naaic, mbuo hnamv jienv mbuo mingh norm dorngx nziaauc, mbuo dorh mingh yiem wuov liuz, liuz mbuo suiv ganh norm dorngx, mbuo mingh ganh norm dorngx nziaauc, mbuo aengx dorh mbuo mingh wuov. Mbuo mv zeiz yietc liuz nyei tent, norm tent da'baav hnangv. Da'hnangv mbuo mingh camping nyei mienh nor, mbuo hiuv nyei, mbuo tent naaic mingh mingh liuz, taux ziangh hoc nzuonx mbuo siou daaih aengx dorh jienv nzuonx nyei oc. Mbuo mingh mbuo nyei biauv, hiuv taux biauv nor gauh mbuo njien-youh, weic coux bueix yaac gauh yaauc. Mingh tent naaic maaih deix bueix naaic, yie mbuo jangx zuqc yie mbuo mingh bueix tent, mv maaih wuov, zinh ndaangc wuov nor mv maaih pad oc, bueix jienv nor ngaengc nyei nor wuov, bieiv ngatv jienv mbuo nyei dorngx, mv benx yiem deix. Mbuo nyei baamh gen hnangv naaic nor, mbuo nyei sin hnangv naaic nor, mv kuh yiem yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo buangh ziex nyungc naanc zingh kouv naanc. Mbuo taux ziangh hoc norm tent mbuo siou dorh nzuonx. Taux norm ziangh hoc maaih ziangh hoc Tin-Hungh siou mbuo nyei tent dorh mingh. Ninh yaac gorngv taux yiem norm naaiv, yiem mbuo norm sin naaiv haiz junh jienv yiem, junh jienv yiem. Mbuo maaih naanc zingh, mbuo maaih kouv naanc, mbuo junh jienv yiem. Maaih deix junh gauh haiz, gengh haiz oix mingh haiz Ziouv maaih dorh yie mienh oc. Yie jangx zuqc yie ganh nyei gorx nyei die wuov oc, ninh benx baengc daaih kouv daaih, ninh ndau wuov lungh muonz daux gaux daux gaux, nzunc baav ninh gorngv, Ziouv aac, yie gengh haiz kouv haic, tov meih dorh yie mingh aqv. Yie haiz oix mingh haic aqv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo mv gamh nziex daic, mbuo mv gamh nziex gorngv mbuo mingh wuov ndaangc hnangv nor. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo sienx gorngv mbuo hietv daic liuz mbuo nyei sin daaih benx nie liuz daaih yietc nyungc mv maaih daaih hnangv naaic nor, maaih deix ndongc wuov oix siou jienv oix zuov taux yiem as long as possible nyei oc. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, taux ziangh hoc mbuo mv gamh nziex. Mbuo hiuv duqv mbuo hietv jiex maengx bung nor, mbuo duqv maaih maengx bung nyei njien-youh. Yaac caux jienv naaiv norm sin naaiv gengh maaih ziex nyungc kouv haic oc. Ging-Sou gorngv kouv haic. Kouv, mbuo maaih ziex nyungc kouv, kouv naanc, ging borqc zuqc nzauh. Mbuo gengh samv wuov zienx aqv. Se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei you-nzauh, mbuo nyei suffering, mbuo nyei ziex nyungc daaih saauv nor, aqc duqv saauv nyei fiev maiv njiec, camv haic. Mv baac taux wuov nor, se gorngv mbuo taux wuov, mbuo yiem norm sin, mbuo taux wuov norm sin liuz hnangv nor, taux wuov norm liuz mbuo duqv siang-sin. Siang-sin yaac maiv zeiz ndopv-liuh. Hnangv biauv naaiv ninh gorngv aqv, hnangv biauv naaiv Tin-Hungh zeix daaih, maiv zeiz mbuo baamh mienh nyei buoz zeix daaih. Mbuo nyei biauv yiem naaiv baamh mienh mbuo zeix daaih nyei, mbuo buoz zeix daaih nyei duqv wuonv haic aqv. caux haaix mbaang nyei oc, ba'laqc hnangv ndau wuov ninh mbuo nyei douz, ndau wuov douz ziex yaac douz ziex huv nyei, wuom yiem yiem maaih deix wuom yiem waaic nyei. Mv baac Tin-Hungh zeix daaih norm biauv bun mbuo nor, maiv haih waaic, maiv haih mbaang. Mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh se bun cing hnangv mbuo suiv dorngx nor, hnangv mbuo zorqv biei tent an jiex ninh mbuo mingh ganh norm dorngx doix kuh yiem. Ndau wuov yie oix loc ndau wuov haaix zanc gorngv taux naaiv yie kungx oix loc jangx taux ndau wuov mbuo suiv deic-bung oc, mbuo yiem wuov jiex sunx wuov gengh kouv naanc haic. Yie jangx zuqc yietc donx gaux nyanc, ziex donx mbuo zuqc zuov jienv ndau wuov hungh jaa fungx ndau wuov ga'naaiv daaih bun mbuo nyanc oc. Yie mbuo oix loc ndau wuov lunx siang-hoc yie jangx zuqc ndau wuov yie mbuo haaix zanc yietc daaih mv maaih ga'naaiv nyanc, nyanc deix American cheese wuov, dorh janx bun daaih mv hiuv duqv hnangv nor nyanc la'guaih zouv deix ndau wuov cheese daaih nyanc wuov. Ndongc naaic kouv nyei aqv. Mbuo naaiv da'fun mbuo zorqv cheese an jienv wuov sandwich nyanc la'haaix oc. Mbuo huaav mv hiuv duqv naaic zorqv ziangh nzunc an jienv wuov caav caav daaih cingx daaih nyanc cheese. Hnangv naaic nor mbuo gengh mv baac mv maaih haaix dauh daaih jiex naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc. Haaix zanc hnoi ndau wuov cengx wuov ceix lingh ndau nqa'haav nqaang Jiem-Seng, mbuo hiuv duqv Jiem-Seng lingh oc. Ninh mbuo daaih ndaangc liuz ninh mbuo an ga'setv nzuonx mingh gorngv, O, Meiv Guoqv naaiv kuh yiem haic, hnangv nor hnangv nor mienh mbiouh mbiouh nyei, hnangv nor hnangv nor maaih ziex nyungc. O, haiz liuz daaih haiz, haiz daaih hnyouv oix gau daaih naaiv bung oc. Daaih wuov zuov duqv daaih naaiv, mbuo zuov duqv mbuo buoz cuotv oc. Mbuo mingh tin-dorngh fih hnangv nyei. Maiv haaix dauh buatc jiex tin-dorngh, mv baac Ziouv Yesu ninh gorngv tin-dorngh, njang-laangc dorngx, kuh yiem nyei dorngx. Ninh mingh, ninh nzuonx mingh, ninh oix ndau wuov benx ziangx, liuc leiz ziangx daaih zipv mbuo sienx nyei mienh. Mbuo hietv nzuonx seix wuov norm ziangh hoc, mbuo nyei, mbuo tiuv dorngx, mbuo tiuv citizenship nyei. Zinh ndaangc mbuo yiem sunx, mbuo benx ndau wuov refugee. Mbuo biaux daaih naaiv yiem jaa nyei, mbuo benx citizen, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei, mbuo maaih sitv zoux nyungc-nyungc oc, mbuo faaux tin-dorngh fih hnangv nyei, mbuo maaih. Se tin-dorngh se yietc liuz nyei biauv, maiv waaic nyei biauv oc. Mv baac haaix dauh haih duqv mingh? Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Se haaix dauh sienx kaux, haaix dauh sienx kaux naaic, whoever believes in Jesus oc, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx, not pretend, but za'gengh sienx duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv Ziouv Yesu laengz nyei ngaengc waac. Mbuo baamh mienh haih laengz oc, Ziouv Yesu ninh laengz, weic zuqc ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn yaac benx Tin-Hungh. Yie wuov, jaa yie gorngv wuov Yo^han Sou 14 zaang 2 yiemc gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Mbuo Ziouv Yesu mingh, ninh daic liuz ninh paan nangh, ninh faaux tin-dorngh liuz, ninh liuc leiz dorngx bun mbuo yiem, dongh sienx kaux ninh nyei, duqv mingh caux ninh yiem wuov. Liuz, aengx yiem wuov tin-dorngh, jang nzung sou yaac gorngv camv nyei oc, mbuo baaux deix nzung gorngv taux maiv zuqc nzauh, maiv maaih mun, maiv maaih ngorc. Ziouv tengx mbuo sortv nqoi mbuo nyei wuom-mueic, weic zuqc mbuo maiv zuqc buangh zuqc naanc zingh hnangv ih zanc mbuo, hnangv ih zanc mbuo yiem baamh gen buangh nor. Yie oix doqc bun mbuo. Naaiv yie wuov Lorqc Yaangh Sou 21 zaang 4 yiemc, ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc lorz nyei yietc zungv jiex nzengc. Yie wuov Lorqc Yaangh Sou 7 zaang 16 yiemc, yiem naaiv mingh ninh mbuo yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz yaac maiv nqaatv aqv. Mba'hnoi fai nyutc douz yaac kui maiv zuqc ninh mbuo. Aengx setv mueiz nqa'haav, Lorqc Yaangh Sou 16, 15, mangc maah! Yie oix hnangv janx-zaqc nor daaih. Haaix dauh ging jienv hnyouv yaac doz longx ninh nyei lui-houx, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv. Ninh maiv zuqc laengz gaengv nyei yangh jauv dorng zuangx zuqc nyaiv. Mbuo dauh dauh mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo yaac mv zuqc nyaiv. Fai mbuo mingh taux wuov, mbuo yaac mv zuqc nyaiv weic zuqc Ziouv Yesu nyei njang-laangc, Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo cing-nzengc, liuz mbuo yiem wuov mbuo mv zuqc nyaiv. Eix leiz se wuov haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, Tin-Hungh bun Singx Lingh mborqv jienv yienx yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oc, aengx zieqv duqv nyei. Haaix dauh bieqc naaiv illegally guaih bieqc naaiv United States, ninh mbuo benx illegal alien naaic, Donald Trump buatc ninh bungx da'nqaang oc. Se gorngv mbuo tin-dorngh guaih bieqc mingh, mv maaih citizen, mbuo mv maaih, mv benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, Ziouv Yesu mv bun bieqc norm guoqv, tin-dorngh guoqv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. So wuov, mbuo sienx gorngv wuov saan yaac ba'sienx Tin-Hungh mienh, ninh duqv mingh njang-laangc nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx, mbuo mv zuqc nzaaux ninh, orn hnyouv mbuo dauh dauh oc. Wuov gunv bungx hnyouv. Mbuo ih zanc mbuo nzauh yaac tengx duqv ninh aqv, ninh mingh aqv. Mbuo zuqc wuov manc-manc hnamv, wuov jangx, mbuo ganh mbenc mbuo ganh nyei ziangh maengc naaiv maiv goux, bun cing, bun mbuo haih gaengh ganh haih duqv mingh taux wuov njang-laangc nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx, mv zuqc nzauh nyei. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv, mbuo aengx borqv jienv mingh wuov dorngx.